Marija Hegedušić. Iskreći tat. Snočka nam se kradom dotepel tat, pofuril sve cvetje, biljke i mladice, zaščapil me betežljivo za vrat, zabelel je dvorišča pola v ulice. Na ranje je pridošel, kak da me čul, toplinov kralj, z vetrom zavtikal vse kute, v voćnjaku stepal listje, jabuke žute, a v goricaj trsovje slekel izul. Sunce je zešaralo dugine boje, mrazove sestrice smo došli brati, sod iskri, biser je veliko kak morje, i se kresi kak nakinčeni svati. V šumi slatki kostanji curiju, v podolju dunje zrele se žutiju. Dok jesen nam šepće. Sceđa se vreme megleno i oblačno. Na ulici nema ni dece, ni ptic. Kucka stara vurica stoletna, ne čuje se više popevka z goric. Nori se oblaki kompesaju po nebu, po hrbtu se veter rasteple zdeni. Zašumelje oreh v vrtu našemu i listje zvehnjeno steple po meni. Prščare dežđi na pleća boleće, zamutila drava zelene si oči. I sunce je zlatno zginulo grejeće, dok veter grane znihava v noći. Se sećaš kak negda je pelal nas k dravi i smeh tvoj prhantal z brega na breg. I dok jesen nam šepće da nesmo vre mladi, za čas bu zatancal mesto sonca i sneg. Sad mrl je smeh z razlejanimi vodami, stroftenjele kraj stare žalostne vrbe. I dok jesen nam šepće popevke z goric, smeha zdavnja zgubljenoga naj zbude. Galopira vranec. V žalostne suzaj čamim i vojke kolne trdo držim, da najboljši mi vranec ne odgalopira v noč. Vojke kratke, a vranec tera daleč. A ja bi još nekaj štela. Vse zelenilo zemlje posrknuti, vse slova pesmarska pozobati i horvatskim edenom prokuljati. Jezuševo razpelo mi naklimavle, sunce mi se žovko nasmijavle, dok su mi zvezde se bliže i bliže. Pakiram se nekam daleko, a štela bi zvleči z kmice prazne hiž, zgubljene cofleke sreće. Znajža duhu dimljene slanine, Zormanov vezene tkanice. Z goric bi grozdiča zela, z šenice maka crlenoga. To sebi vujen coclek dela i ze sebom kak dišalo zela. A kaj bi još štela? Nek vranec malko zašepesa, jer bo kufer još ne spakiran. Da ga s cukrom podmitim, nek još malo curikne nazaj. Tuđi svet. Zdavnja si v tuđi svet odputuval. V tvom življenju nek te sreća prati, zdravlje, veselje, pajdašija i ljubav nek te fletno tvojem domu vrati. Svim budu tvoje rosne oči gledele, kak čerešnje domaće budu cvele, kak ziblo se na nebu oblaki plavi i tratinčice bele v zeleni travi. Tu boš svojom ružom skupa cvel i sve svoje senje svilene, rastepene, v svoju dragu domaću hižu del. Leto za letom otišlo je tak prefletno, kak ptiči splašeni, dok odlete z živice, ali još nam v srcu igraju tamburice. Dedina smokva. Navek jo je pazil, štucal i gladil. Kraj stene na prisloni je rasla.
Deda joj je negda zdavnja tu posadil, josa i čmela po njije plode pasla. Rekel je deda, da ju je donesel potla mrata, od nekod zdaleka, tijam od Mediterana. Dok mala je bila, čuval ju kak da je od zlata, ve je najlepša naša gorička smokva rana. Z nje su presađali vitke mladice, kak vrbe dravske ona se razrasla. Sod po bregu ponesu ih ve gorice, dedina velika radost nije vgasla. Dedeka više nema, kaj bi gledal svoje delo, kak se grane smokve v Podravske goricaj prigiblo, kak goričari pod njimi popevaju veselo i kak se slatki, zreli plodi na smokvi ziblo.